30 hewan seru yang akan kita kenali loh. Yuk, jangan lupa like, share, dan subscribe. Siap belajar? Ayo kita mulai. Wah, lihat teman-teman. Ini gajah, hewan darat paling besar. Gajah punya belalai panjang untuk mengambil makanan dan minum air. Selanjutnya ada singa, disebut juga raja hutan. Suaranya keras sekali. Teman-teman, coba tirukan suara singa yuk. Ini harimau, mirip singa tapi punya belang hitam di tubuhnya. Harimau pandai berburu di hutan. Nah, ini badak, kuat banget dan punya tanduk di hidungnya. Dan ini kuda Nil. Tubuhnya besar, suka berendam di air tapi hidup di darat juga. Sekarang kita lihat hewan yang suka berlari. Yuk. Ini rusa, punya tanduk indah dan larinya cepat sekali. Berikutnya, kuda. Sering digunakan manusia untuk berkendara di masa dulu. Suara kudanya, ihi. Ada juga zebra, hewan dengan garis hitam putih yang unik. Wah, ada cheetah juga. Cheetah adalah hewan tercepat di darat. Dan ini unta, bisa hidup di gurun tanpa minum lama karena punya punuk penyimpan cadangan makanan. Sekarang kita kenali hewan yang sering kita temui di sekitar rumah ya. Ada sapi, penghasil susu dan daging. Kambing suka makan rumput. Ayam bertelur setiap hari. Kucing, hewan kesayangan yang lucu dan suka dielus. Anjing, setia dan suka bermain. Kecil tapi menarik banget. Ada kelinci, telinganya panjang dan suka makan wortel. Tikus, suka berlari cepat dan pandai bersembunyi. Landak, punya duri tajam di punggungnya. Kura-kura jalannya lambat tapi sabar dan kuat. Katak suka lompat dan bersuara krok-krok. Aduh, ini bagian menegangkan teman-teman. Ada serigala. Mereka hidup berkelompok dan pandai berburu. Beruang, tubuhnya besar dan kuat, tapi juga suka makan madu. Buaya, mereka hidup di air dan darat. Rahangnya kuat banget. Ular, hewan melata tanpa kaki. Ada yang berbisa, ada yang tidak. Babi hutan, dia berlari cepat dan punya taring tajam. Yuk, naik ke hutan dan gunung. Ada gorila,
mirip manusia dan sangat kuat. Panda, lucu banget, suka makan bambu. Koala, hidup di pohon dan suka tidur lama. Rakun, pandai mencari makanan di malam hari. Dan gajah hutan, jenis gajah yang hidup di dalam hutan tropis. Wah, seru banget nih teman-teman. Kita sudah mengenal 30 hewan darat hari ini. Mulai dari gajah, singa, kucing, sampai panda yang lucu. Hewan-hewan itu semua ciptaan Tuhan yang harus kita sayangi dan jaga ya. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Sampai jumpa di petualangan belajar